Zanlam in a video khat ka bawl a, huai video ah ginna hiam ahihkeileh Christianity toh kisai dotna na nei leh hon dong in ka chi a. Dotna omte lak ah dawng tuak ka sak mahmah hiai ahi a. Thumna dawnna i chih pen gin zoh ziak a dawng ahi diam, ahihkeileh nget zoh ziak a sang ahi diam chih ahi a. Hiai dotna om theihna ziak hi kei ngaihtuahna thil thum om thei ka sa a. Khatna, Laisiangthou ah a kigelh ziak a dotna om. Huchilou in a nihna, kuahiam khat a thugentu hiam ahihkeileh kuahiam khat apan a na thumna pen na ging zou kei a sang ngam lou ahi ve, ahihkeileh na ngen zou kei a huaiziak a tanglou na hi chih bang ana zak khak ziak a leh dotna om thei hi. A thumna ding in a, Laisiangthou a omte i kisinsak khelh ziak a huai tungtawn a dotna om leh hi thei hi. Hiai dawnna i piak theihna ding in a, i Laisiangthou sung mah phen a ngai a, a diakin New Testament sung en leng ka chi hi. Ginna hat ziak a sang ahi diam? Khatna, numei sipawt i Laisiangthou Gospel a om a, kum tampi tak a dam kei a, a neih tengteng leh zang gai ta. Doctor te hita hen, a neih theih tengteng neih ta. Huai zoh nung in a Jesu ah a ginna koih a, a puannak mong khoih leng ka dam dia chi a. Huai takin a puannak mong a va khoih leh a mun ah a dam ngal ahi. Huchilou in, lawmta khat, a lawmpa uh khat zeng a dam kei a, Jesu kiang ah a pi ua, inn tung apat in a khai khe suk ua. Jesu'n a lawmte ginna tungtawn in a huai a lawmpa uh a sudam a. Hiai tegel i et chiangin ginna ziak a damna mu thei ahi. Huai toh kiton in Gospel sung mah i et nawn chiangin, Jesu mahmah in Gethsemane huan a thum a, a ngen ngoihngoih a, himahleh a thumna pen sang in a om kei hi. Huchilou in nihna, nget zoh ziak a mu ahi diam? Acts i et chiangin a Peter suangkul a tang a. Peter suangkul a tang lai takin saptuampihte hiam ahihkeileh nungzuite chi di, huaite a thum ua, a thum lai tak un a khut a chain te a kitolh khia, ahihkeileh a chain khihnate phel in a om a, huai a suangkul apan in buaina bangmah omlou in a pawt khe thei hi. Sawltak Paul i et nawn chiangin, ka taksa pum a ling hon lakkhiak sak in chi'n Pathian kiang ngen a thum vei mawngmawng, himahleh sang in om kei hi. Thumna pen gin zoh ziak a sang a om ahi. Thumna pen nget zoh ziak a mu a om ahi i chih chiangin, hiai tegel i et tuah chiah gen haksa mahmah hi. Huaiziakin thumna hi mysterious mahmah hi ziakin a gen chian haksa mahmah hi. Khenkhat te'n a gin ziakin a dam ua, khenkhat te'n bangzah tak in ging in thum uleh a muh louh leh om thou hi. Huai mah bangin khenkhat te'n ngen tuntun uleh a sang lou, ahihkeileh muh lou chih leh om a, khenkhat te'n a nget zoh ziak ua a tang uleh om thou hi. Hiai toh kisai a thumna pen formula dan hiam, ahihkeileh hiai dan a i thum a leh a result hiai dan a kimu ahi chih ngaihdan om chiangin i lak khelh, ahihkeileh zuih khelh baihlam mahmah hi. Thumna pen result dan ahi zaw kei a, thumna pen kha communication, Pathian toh kihou a, a kihoutute kizop semsem na di chihna ahi zaw a. Gentehna dingin a, hiai hilhchianna dingin ka gen nuam a. Bethel Church kichi United States a om ahi a. Huaite lak a a member khat uh naupang kum 2 vel. Huai nu pen a ihmu a, hilele a ihmu suak ahi. Hiai December ni 14, 2019 a thil tung ahi a. Huai takin a member pite'n na a sa mahmah ua. Hiai na a sakna tungtawn un a Pathian a muanna uh laksak ding, ahihkeileh Pathian thupina mu di chi'n, Pathian i chih pen thou nawn Pathian ahihmanin i biak uh, thousak thei nawn a, damsak thei hi chi ua, vui nuam lou in morgue ah koih uhi. Huai takin, huai thohnawnna thilhihtheihna pen ngak in a thum ua, ni khat ni in a ngen ua, himahleh bangmah chi kei. A nget chiang un hichi'n a ngen zaw mah ua, ginna tungtawn in a, ginna taktakin ging petmah a chi ua, a nget chiang un a, Olive, na hankhuk apan in hon thou in, chi'n a ngen uhi. La bang leh sa zezen lai uhi. Ni nih ni in a thokik a, ni thum ni a tu nek takin a, i chi'n a gen ua. Ni nih ni a thokik leh, ni thum ni a Jesu thou hi ve, huan i chia thou nai in tia chi'n, ginna toh a ngak nawn uhi. Hilele a thou tuan kei, ni thum ni a. Huchiin ni li hi a, ni nga hi a, a ngeingei hi takin a, amau leh nuam a sa kei ua, ni guk ni in hiai naupang pen a vui uhi. Bangziak a vui ua? Media attention tampi ngah tak un a, amau lam a leh nopsak louhna om takin, huaiziakin a vui khe mai uhi. Hiai ka gen nop ahihleh, ginna ziak a sang a, hiai naupang pen thou ding leh a thou ding a, nget zoh ziak a sang a om ahihleh, hiai naupang pen thou ding ka ging ahi. Himahleh thumna i chih pen, nget zoh ziak hiam ahihkeileh gin zoh ziak a muh ahi sese kei a, a ziak, thumna i chih result hilou ahi. Ei gingtute'n i theih dia hoih ka sak mahmah leh a ngaikhetute a ding a ka deih ahihleh, thumna pen result hilou ahi. Thumna pen communication, kihouna, na biakpa Pathian toh kihouna, huai i kihou chiang a, i kikal a kizop semsem, a kip semsem a, huai ding a thumna neite ki zaw hi. Huaiziakin thumna result hilou a, thumna pen Pathian toh kihou a, a kihoute pen a kizop semsem na ding a thumte ki zaw hi, chih thei thak leh, chih ka deih hi. Ana etsak leh, na subscribe sak leh, na like sakte tungtawn a kipahthu kon gen a. Maban a na ngaihnop uh hiam, ahihkeileh topic hiai lam hon cover inla, hiai lamte i hon hilhchian in chih om a leh leh hon comment unla, Instagram hiam, ahihkeileh Facebook tungtawn in hon text unla, topic na ngaihnopte uh hon send ding in a kon ngen a, kon request ahi.